Rock and roll. Saba. Ayan na po. Na ano daw sa kanya yan, di ba? Gumagano sa ulo niya. Hindi. Kala niya lang yun. Makita ko naman siya eh. Hindi, yung ano, yan. Hindi naman. Hindi yan. Bebe ha? Yun nata yung sinasabi niya. Oo, siguro. Sa leeg. Kala niya sa leeg. Bebe, yung... Ay, tanggalin mo na yung shades mo. Ayan. Kaya hindi makita yun. Dito. Bigay mo kay kuya. Bigay mo kay kuya. Ayan. Bebe ha, yung ano ha. Sabi, pa-practice ka pa sa kama kagabi ha. Tumbling ka pa. O yung gagano ka muna, tapos yung paa. Sagot. Ay, wala po eh. Wala na po. Wala po ako kuya. Ay, wala. Nag-CR kasi wala na yung barya. Okay, go. Talon. Tumbling, yung gagano taas yung paa. Yan. Okay, one more. Isa pa. Kaya, sige, kaya mo pa, laksa mo. Yan. Hihiga mo. Pakinggan mo si Kuya Bebe. Hihiga ka muna. Oh, higa. Higa. Parang hindi niya pa kaya, no? Yan. Ganyan, Bebe, yan. Ang galing. Ang galing ni Bebe. Tama mo lang muna mo. Wow, galing. Galing ni Bebe. Oh, dali. Yung mataas, Bebe, yung mataas. Okay, go. Hindi po. Oh, sige, yung mataas pa. Okay, go. Game! Yung higa! Ang galing! Wow! Pabaliktad naman, Bebe! Pabaliktad naman! Kaya mo yung pabaliktad? Hindi pa niya kaya, sir. Hindi ba kaya? Mahirap yun, sir. Oh, sige, yung higa! Okay, isa pa! Oh, game! Wala yan. Okay, higa! Bebe, yung tumbling! Go. Tumbling, Bebe, tumbling! Bebe, tumbling ka! Bebe, tumbling ka, Bebe! Bebe, tumbling ka, Be! Tumbling ka! Ha? Bebe, tumbling ka! Dali! Galaya! Okay, go. Tumbling ulit! Okay, tumbling ulit! Ay! Sige. Pagkatapos yan, tumbling ka muna para hindi masakit. Tumbling ka muna, Be! Ayaw mo na? Tumbling muna, isa dali, tumbling ka muna, tumbling. Hindi yan, wag mo na yung masakit, Mimi. Sige, tumbling ka dali. Go, tumbling. Turuan mo kasi Lindon. Tumbling. Dali na, Be. Okay, yan. O, yan. Sige, tumbling. Tumbling na.
Higa na, dali. Higa ka, higa. Hindi, sige lang. Dali na, uwi na tayo, dali. Tumbling ka, be. Tumbling ka, be. Wow, ang taas. Sige. Hindi naman sakit. Tatumbling ka pa, be? Ha? Tama na. Tama na, be? O, tumbling. O, tumbling. Dali. Isa na lang. Last one. Dali. Tumbling na, bebe. O, game. Hindi, isang beses lang. Isang beses lang. Yan, sige, game. Game. Bebe. Last one, tumbling. Game, tumbling na. Hindi, sige, okay lang yon. Dali. O, tumbling ha. Last one, no? Matatapos na. Dali. Dali, tumbling na. 1, 2, 3, tumbling. Okay, last one. Sige, last one. Sige, last one. Sige na, last one na, bebe, oh. Sige na, last one na, be. Yeah, last one na. Last one. 1. Higa ka, higa. Higa. Okay. 1, 2. Sige na. Ay, bahala ka. Sige, hindi ka na mag-uwan, oh. Sige na. Sige, wag na. Sige na. Okay. Okay. Happy birthday, bebe. Wow, thank you, kuya. Okay. Okay. Ang galing. Stop na, bebe. Thank you po, kuya. Thank you. Ang galing ni bebe. Na-picture mo yung na-tumbling? Hindi. Picture lang ang picture. Kiss mo si Didi. Kiss mo si Didi. Happy birthday, bebe. Bait ni kuya, oh. Thank 7 you. minutes. Thank you. Birthday.